Hei kau, kenapa lihat-lihat? Gak ada kok, aku hanya sedang berpikir. Jangan berpikir kau bisa bergabung dengan kami untuk membuat lagu. Pergi dan menjauh dari sini, suara kentut. Aku tahu, aku baru saja mau pergi kok. Pergi dan menjauh dari sini. Hei, jangan ganggu Grey. Dia bahkan gak mengganggumu, Ton. Tapi kan suaranya itu jelek. Iya, walaupun begitu dia gak berkata kasar sama kalian. Hah, sial. Bagaimanapun kita harus cari tempat lain. Aku malas banget diikutin. Maaf ya Grey, mereka sudah mengganggumu. Kebanyakan dari mereka selalu bersenang-senang sepanjang waktu. Hanya saja kamu perlu mencari tempat yang lain. Iya, aku mengerti. Kenapa banyak orang yang gak suka sama aku? Aku suka kamu kok. Tunggu, benarkah? Apakah kamu mau piknik denganku? Itu hadiah dariku untukmu.